Okay guys, pini nangli thot ta nanglitum pen chetong longpo, ning sampik ha. Lapen ne channel along nanglitum nangkhamre an aphan sitame ne ahin pen ningkang sam kardom nangpajirlo, nanglitum kardom dei ho. To pini neli nangtum aphan isi ahijir nangparjupon ikpo. Lapen ke nanglitum ta chini tahai po, neli ik aphan nanglitum. Neli a-channel along atum khamri apot, neta ne plong pen nanglitum aphan nangchorolo. Lapen kadokave sarpi sarpo angklemang phar kedo-an aphan sitame neli ahin pen choningrilo rilo. Lapen te ahijir abang ke nangtum aphan neli nangparjuponpo, lake ne non nangthanponpo. Nanglitum ta la YouTube along theklong long tahai po, status pu ason thotlo, neli ta voice abang ke neli ik si kaningjelo, lapen neli abang ke pu tokun chotchot jalo, lapen te arjume tang ya life story he, nanglitum life story arjumepik, lapen nanglitum ta ne nangpaklangponpo, nanglitum arjunon kecheng pen kejut arjupon thoro, neli nangpaklangponpo, nanglitum. To tangte neli arju le nangpaklangponpo. Arjumesen pulote like, comment, subscribe tingne ri non don atum. Lapen ate share pidun nang, alangli aphan ahirjume hangpidun nang lapen arnam ahirjume hangpidun nang don marlitum. Ili Karbi hijane chinghon hiti komatsi chinghon mandulang mati don marlitum. Lalo, lasi nelitum ta pidun nang lapen nanglitum a-channel ta neli ta nang subscribe dunji lapen chipi siroi si keme don marlitum, tangte neli nangpaklang. Chokpo, lapu-an alam pa-ong nangnelo. Nang jongsi nephan ahok akanghon nangpithekthe pulote, ne nang life along pen chomreng me damjuipo. Patumi het nang nephan nangpu alam nening dolang. Aphrang pen nang life along ne vangvedet asonte, ne life mesenji pu nang nephan nangpu. Ante aphrang pen nang ne life along kevang ke, nephan ning nangpa-oi chot aphan tong nang kevang ma? Mate nephan malomso akanghon tong nangpi kangchon ma? Nang nephan lapu-an nangkeve, nangning cherengno ne ma? Lasi ne lahai chematha-et si pirthe dodelo pulo, ha chomreng me si dodun rongpo. Athe nephan chomreng me pen nephi nephu nangkehang loklo. Ha chomreng me si ne, nening cheparong-un rongpo. Chomreng me pensi nangphan ta nangchetang-un verpo. Nang anut kaprek a-life along le damthuji pusita, nangning karong pen le dodun tu. Nang mekri ne meklang pen dodun ri. Athe non ne nang life along kevang ke, ne mekri nangchepabudun chotlo ke. Nening nangkarong puke ichet ta ave ke. Lasi ne nang life along nangdodundelo pulo, ha chomreng me si ne dodun rongpo. Chomreng me si nening cheparong-un rongpo. Nang tap tap pirthe kedo ke ning cheparong non. Nang mekri meklang pen ke somdun ri non. Kosonlo don marlitum, story abang ke arjumesen ma? Arjumesen te like, comment, subscribe tingne ri non don marlitum ante. To tangte pini nanglitum pen chetong longpo, ning samolo. Lapen ate mo aphi chetong thubom na. Tangte neli pini a-video ke lasi ning tonkoklo. Love story tame, hijir tame, ajat tame nangvanpi bompo lapen subscribe ke tingne ri non don marlitum. Alangli along ta nangtum humri damtha lapen alangli a-channel ke Clarkson Phangcho pu don marlitum. Lalo channel amen ke. Tangte pini video ke lasi ning tonkoklo don marlitum. Kurvangthu, kardom.